Walio Yesu Kristo akakuwa mambo kwetu bana batumishi. Bana bachituka. Wakatumushinga kutombele majitu kuchimucha makane kutubikile mubana bebe mwekeleze wachishida. Wachendele wali walutokwi. Wako kulamazele. Nataka ukatubele mjitu machilichi cha kisasi cha kukushi baba mambre. Muni wele kutemene bane bakashi. Kacha kuchitema, kujikumiwajinda, bima na kumpala kwele, bakutumishe nisabu, bakudamune midamu, batumishe jina jebe. Ko, ibijonsu kiteka shimoni masama, babu mani masama na shimoni masama shikwa, kubalele chanda, muni mkono waketemene shauda, mujirwanda maseka, pemene, wamaji, mashi, mifuba, misunya, ifuduluke, wachende na nisabu mwakane, bijumu ya vyanza, bijumu ya mikanda, noshe mifida, demande mieza, wewe ufudulule, munye wewe teme, jimbandishe kelele kupala, kwa kwaswe kwa kutumbi, watu wewe uchikwetu kumweneka. Wako mwenekele shauda, wana wakabishwa kalopo, chienzi chichani chaka kumuka. Mabuni bakamubana ni mwaka tukekishile tukaju wa babwani wa ye, wetu mzambi, tebishe kutoto wa umune mungu wako. Jini shikile kutunzambi munena, unwa kutumishi kibajadeni, anu tugeni mshini, anu bandishe kudu, anu matashaji, adweni kapemba mwenu maluosu, utupetika tejimbe, jinzambi de kujibangu, ujili ja Yesu Kristo mkelele wetu. Amen. Amen. Zanga nubedeshe.